الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب فإذا شئت سهلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam satu surat, "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون." Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, telah diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang yang terdahulu. لعلكم تتقون, mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa. Jadi, di dalam ayat nyoe Allah ka lheueh geupeugah bahwa puasa nyoe geupeuwajéb bagi geutanyoe sebagaimana geupeuwajéb keu ureuëng-ureuëng awai. Keupeue teungku geupeuwajéb puasa nyoe? Mudah-mudahan deungon puasa nyoe geutanyoe menjadi orang yang bertakwa. Watée takalon kata-kata لعلكم تتقون, mudah-mudahan geutanyoe beujeuet ureuëng nyang takwa. Rupa jih Allah Ta'ala watée geuciptakan geutanyoe di dalam dunia nyang fana nyoe, Allah sangat geuharab geutanyoe watée tateubiet di dalam dunia fana nyoe beudalam keuadaan takwa. Jadi, Allah Ta'ala geucipta geutanyoe ureuëng manusia nyoe, umum jih beujeuet keu ureuëng takwa watée tateubiet di alam dunia nyoe. Meunyoe memang tateubiet di dalam alam dunia nyoe kon dalam keuadaan takwa, nyoe beurarti geutanyoe manusia nyang sangat rugoe. Rugoe that. Peue jeuet? Kareuna harapan Allah, geutanyoe lheueh geupeuteubiet dalam syeuruga, geupeutamong keunoe u dalam donya, dan eunteuk harapan Allah geutanyoe beutatem woe lom dalam syeuruga. Syarat woe dalam syeuruga, لعلكم تتقون, beujeuet keu ureuëng nyang takwa. Meunyoe geutanyoe hana tapuwoe titel takwa nyoe, nyoe untuk tamong syeuruga nyoe agak sulet. Maka jih peue jeuet geupeugét lé Allah Taala dalam sithon na saboh buleuen nyang paleng hebat, yakni buleuen Ramadhan. Sabab geuteupeue lé Allah Taala umat akhé jameun nyoe umat beu-o-beu-o. Geuteupeue lé Allah ureuëng Keucamatan Peusalangan Selatan beu-o-beu-o geuteupeue. Beu-o meuzikir geuteupeue, beu-o baca Quran geuteupeue, beu-o seumbahyang jamaah geuteupeue. Maka jih geubri bonus lé Allah Taala keupada geutanyoe umat akhé jameun deungon geupeudatangkan syahrul Ramadhan, buleuen Ramadhan. Kareuna dalam 12 buleuen nyoe geutanyoe beuna target ibadah. Contoh, geutanyoe geupeureulée pahala seumisal jih 10 juta pahala dalam sithon. Nyan contoh. Nyang na tateumeung pahala dalam sithon nyan, rôh gohlom buleuen Ramadhan, mungken 1 juta ataupun 2 juta. Nyang peureulée dalam sithon 10 juta, geutanyoe beurarti nyang na 2 ataupun 3 juta. 7 juta teuk pat tateumeung? Hinoe kheueh geupeudatangkan bulan Ramadhan. Jadi, buleuen Ramadhan nyoe tukang tamah pahala geutanyoe nyang han sép dalam 1 tahun nyoe. Maka jih Allah Taala geubri peuluang sangat rayeuk keupada geutanyoe geugandakan pahala dalam buleuen Ramadhan. Contoh, taseumayang Jumaat dalam buleuen Ramadhan, nyoe pahala jih beda deungon Jumaat lusa. Meunyoe Jumaat dalam buleuen Ramadhan, pahala jih tak teuhingga, bisa 100, bisa 500, bisa 1000. Teutapi meunyoe buleuen nyang laén, sigoe tapeubuet amalan keubaikan 10 geubalah. Hana leubeh. Sigoe taseumayang Jumaat 10. Sigoe taseumayang jamaah leuhô 10. Saboh tameuseudeukah 10. Saboh tapeubuet keubaikan 10. Teutapi meunyoe dalam buleuen Ramadhan nyoe, bisa 100, bisa 500, bisa 1000, dan tak teuhingga. Apalagi geutanyoe tateumeung ibadah dalam ruang lingkup Lailatul Qadar. Untuk contoh, uroe nyoe paih Lailatul Qadar masa beuklam. Tateumeung seumayang jamaah Isya, jamaah Suboh, nyan berarti beuribu-ribu gandaan pahala. Maka jih geutanyoe tateumeung Lailatul Qadar nyan. Bagi soe? Seukureueng-kureueng item peubuet ibadah dalam seulama 30 uroe. Droeneuh na neuseumayang jamaah Isya man 30 malam. Nyang lam simalam nyan na Lailatul Qadar. Droeneuh na neuseumayang taraweh man 30 malam, nyan simalam nyan na Lailatul Qadar. Bèk neupiké han meurumpok, meurumpok. Cuma hana geubi tanda, oh, nyoe droen Lailatul Qadar, hana payah. Hana payah beutaeu tanda tadi. Pokok jih meunyoe na neuseumayang jamaah man 30 malam, nyan meurumpok Lailatul Qadar. Tapi meunyoe na neukeubah malam phon ka hana, ataupun malam keulhèe ka sak beu-o neuh, nyan bisa saja hana meurumpok. Sabab Lailatul Qadar nyan hana tatujan. Bisa malam phon, bisa malam dua, bisa malam terakhir, bisa malam teungoh. Hana tujan. Tapi meunyoe mandum na tapeubuet dari malam 1 sampai malam 30, nyan ka meurumpok droeneuh. Hana payah gak cap sare, hana peureulèe. Hana peureulèe beuneu kreueh ie nyan hana peureulèe. Nyang peunteng neuteumeung ibadah dalam seulama 30 uroe 30 malam, nyoe teutap tateumeung Lailatul Qadar. Maka di dalam buleuen Ramadhan geuyue peutingkat peue-peue nyang na. Meunyoe barokon hana neuseumayang jamaah, nyoe bék neutinggai. Teuma puasa ka abéh uroe nyoe keu sineulheueh. Nyoe nyang sakét, nyang keu uroe nyoe sagai nyang na. Nyoe ka paleuet. Hai jeuet cit daripada hana. Jeuet cit. Tapi meunyoe droeneuh neuteumeung seumayang jamaah dari phon Ramadhan sampai uroe nyoe, nyoe meurumpok Lailatul Qadar. Nyan akan geutuléh lé Allah Taala eunteuk watée maté neuh, droeneuh na neuseumayang jamaah Isya bak Lailatul Qadar. Na neuseumayang jamaah Suboh bak Lailatul Qadar. Na neumeuseudeukah bak Lailatul Qadar. Maka jih watée uroe puasa, nyoe tieb uroe beuna meuseudeukah, walaupun sikrek kueh. Tieb uroe beuna. Karena untuk tateumeung pahala hari ataupun malam Lailatul Qadar. Meunyoe singoh ka abéh. Ya, singoh ka abéh. Maka jih alhamdulillah, ureuëng Peusangan Selatan nyoe nyang tem ibadah dari malam phon sampai malam 30, nyan ka meurumpok pahala Lailatul Qadar. Walaupun teungeut neuh hana peue-peue, tapi na neuseumayang Isya jamaah. Apalagi na neuseumayang taraweh meu-20 rakaat. Ka jeuet. Dua rakaat pih ka jeuet cit daripada hana. Daripada meusaboh rakaat tan, meu-Isya tan. Jadi raseuki droeneuh, raseuki geutanyoe umat Muhammad geubi puasa Ramadhan keu geutanyoe karena geuganda. Mungken deungon tatingkat geutanyoe seumayang jamaah rutin dalam Ramadhan, barokon hana that rutin, geupeureulée pahala 10 juta, insya Allah meurumpok. Tapi meunyoe uroe biasa beu-o, Ramadhan pih beu-o, nyoe ka hana can. Uroe biasa beu-o seumayang jamaah. Bak puasa pih beu-o cit. Nyan, hom hat, neujaweueb keudroe maséng-maséng. Ya, alhamdulillah, geutanyoe masyarakat Peusangan Selatan nyoe ka tateumeung puasa Ramadhan seulama 30 uroe, tinggai preh maté eunteuk meurumpok pahala nyang ka peureunah neupeubuet. Dan pahala nyoe ka na, Teungku, bék neupike hana. Cuma pahala nyang ka na nyoe bék neusampoe. Nyoe nyang le geutanyoe pahala na, tapi roh meusampoe. Toh amalan-amalan nyang jeuet keu meusampoe pahala? Nyang peurtama, durhaka ngon mak ngon yah. Jadi tanyoe hana tawoe uroe raya singoh bak mak ngon yah teuh. Dah hana tameumat jaroe pih. Beubeungéh geudeuk. Hana tabloe sie uroe nyoe meusiteungoh kilo keu mak teuh. Sehingga hana teupéh até geuh, hana geupeugah. Hana geupeugah, ureuëng cit hana geupeugah. Tapi tinggai lam até. Hai puwoe meusikilo udeueng keu lôn, meusikilo sie. Item puwoe keu peurumoh ngon aneuk keu lôn hai teupeu-puwoe. Teupéh até geuh bak uroe nyoe, teupéh até geuh. Ataupun singoh teupéh até. Hana geupeugah, nyang geusampoe pahala mandum. Nyoe nyang yo teuh, pahala ka na. Hai na neuseumayang jamaah, na neumeuseudeukah, meuribée pahala nyan, 30 uroe ka. Tapi bak uroe nyoe tuwoe neupuwoe sie mak meugang, kareuna neuharab na ipuwoe lé abang. Rupa jih mak geutanyoe, teuingat geuh, ijih meusigoe tan ipuwoe sie keu lôn. Nyang na abang, sehingga rasa teupéh bacut até geuh, nyoe bahaya. Jadi adak hana péng, neujak mutang udeueng meusiteungoh kilo, sie siteungoh kilo, neupuwoe keu mak neuh. Bèk teupèh até. Ataupun hana nyan neuseudeukah péng 100 ribèe, hai mak. Nyoe uroe mak meugang lôn nyang na péng 50 ribèe. Laén hana. Neujok. Hana teupèh até geuh. Na ngieng lôn jih. Ureueng tuha ka meunan. Meunan ureueng chik, adak geutanyoe jeuet keu ureueng chik, até neu. Nyoe droe-droe nyang ka tuha keu na neu neu. Hai teupeu, jok péng 10 ribèe, 50 ribèe. Teupèh geuh. Nyoe geusampôh pahala. Nyan le teungku keunong teuh. Itu bak tapike meunoe, alah na kak nyang na péng. Ka ijok ijih. Oh, na abang nyang na péng. Ilôn pane mungken gak lakèe. Padahai mak geutanyoe peureulèe bak geutanyoe bacut mantong. Tapi hana roh taseumike, meuteupèh teuh até geuh, nyoe geusampôh pahala mandum. Teupèh até yah teuh. Kon mak mantong durhaka, até yah teuh. Ijih keuma jok, keu lôn hai jok. Nyan bahaya cit. Teukeudi neujok péng keu mak ngon yah meunyoe mantong mandua. Mak droeneuh 50, yah droeneuh 50. Ataupun mak droeneuh 30, yah droeneuh 20. Hana péng laén lôn. Nyan han teupèh até geuh. Nyan jeuet sogok, nyang keu lagèe nyan nyang neusogok, bèk droeneuh na sogok, ék geuchik keupeue aneuk. Ureueng ka sakét tanyoe. Neusogok mak aneuk, uroe nyoe ngon singoh. Neusogok supaya bèk teuseureh até geuh, beungèh keu geutanyoe. Nyoe bahaya. Nyan adak meu-ulama that droeneuh, meuteungku that, meuleubèe that, meunyoe inan Peusangan Selatan, idroeneuh teuôt icôm igob, tapi ngon mak teupèh bacut. Nyoe hana. Di mata Tuhan hana, ya. Hai mulai ateueh, nak jok péng 50 keu mak aneuk, keu yah 50. Hana na nyang mutang. Bèk na harab nyoe na ijok lé abang, itu biasa meunan. Ijok lé aduen tu. Ijok lé abang, kali ijok i pane na. Itu tacok meunan. Kan padahai gobnyan na harapan bacut bak geutanyoe. Meuleka ijok meubiôh. Meu 20 ribèe mantong. Nyan neujaga kode etik nyoe. Meuhan, meunyoe teupèh até mak ateueh singoh ngon uroe nyoe, nyoe geusampôh mandum. Meunyoe meurumpok pahala mandum tateumeung teungku. Hai ka na tak seumayang jamaah hai dia. Hana malam phôn, na malam dua, hana malam dua, na malam lhèe. Nyang traweh adak hana sabe keu na, hana meu-20, meu-8 keu na. Na pahala cit. Tapi pahala nyan akan terhapus gara-gara neupeusakét até mak aneuk bacut mantong. Hana woe. Meunyoe ibloe bajèe barô aneuk, ngon peurumoh item jak mutang. Tapi keu lôn, meu-20 ribèe hai teupujok. Nyan ka keumah neuh. Nah, hati-hati teungku. Tanyoe salah tapi meunyoe keu peurumoh, irayu i peurumoh, bang ilôn beuna bajèe, jak mutang tanyoe. Meunyoe keumah hana, keumah, keumah keudeh na. Deuk-deuk keudeh. Sedangkan geutanyoe ureueng agam, nyoe ureueng agam, mendahulukan isteri ngon mak, kon mendahulukan mak tanyoe. Isteri leumboi dua tanyoe. Taeu peue peureulèe mak nyan laju. Taleuem nyoe mak peureulèe péng 20. Jok. Ka geungieng hana, dek na jak mé. Sirup-sirup meusaboh hana. Nyoe bahaya teungku, meunyoe teupèh até mak tanyoe, gugur. Nyang pertama. Nyang keudua, teungku, geutanyoe mantong rasa benci keu ureueng beriman, ureueng Islam. Droeneuh neupuasa na, neutadarus na, neudumpu-dumpu na amalan. Tapi droeneuh mantong teupèh keu tetangga. Beungèh neuh, tetangga nyan ureueng Islam. Beungèh, nyan geusampôh. Nyan geusampôh. Mantong beungèh keu aduen nyan na. Nyan geusampôh ju am. Mantong beungèh keu teungku imum. Hai keu ulôn teungku imum nyan. Nyan geusampôh ju. Karena ateueh mantong lam batén geutanyoe beungéh teuh keupada ureuëng Islam, nyoe bahaya, geusampoe amalan. Nyang dua boh. Makajih sunat teungku geutanyoe geuyue meuáh-meumeuáh singoh. Peumeuáh-meuáh nyang keupeue teungku? Bék geusampoe amalan nyang ka tapeubuet 30 uroe 30 malam. Makajih ureuëng nyang mantong meubeungéh, nyoe hana pahala, gugur. Nyang keudua. Nyang keulhée, ureuëng galak jungkat keueng keu gob. Nyan adak meumalém neuthat nyan, droeneuh neukaluet meuseue. Neukaluet, meunan béh kaluet, neujungkat ju keueng keu gob. Nyan kaluet-kaluet nyan ka jok keu gob. Meuseue lheueh neukaluet kan? Dari malam phon neutamong kaluet sampai 30 neukaluet, keu cukôp kha ureuëng kaluet. Meunan neupleueh kaluet, neujak bak keudè kupi singoh. Aneh na, nyan Teungku Imum nyang meusigoe tan geukaluet. Nyan Teungku Imum nyan nyoe inan kaluet bunoe. Meusigoe tan geukaluet nyan. Duek Teungku Imum haré kaluet tan. Nyan kaluet droeneuh, nyan keuh Teungku Imum nyan. Nyan kaluet ureuëng bangai kheun. Lheueh kaluet peugah keu gob. Nyan tampa ureuëng-ureuëng meunan. Hai, keupeue tatampa? Bék bangai gobnyan. Meunan cit, droeneuh lheueh neumeuseudeukah, lheueh neupuasa, lheueh neubaca Quran. Beungoh uroe raya meuneuceurita teuk ata salah gob. Péh na Jokowi hana can lé nyoe. Nyan ka keu Jokowi ju. Dumna neupeugah keu Jokowi droeneuh, mandum pahala keu jih. Ada peugah Jokowi aneuk bajeueng meuseue, ka pahala keu jih. Ureuëng kaluet pih peugah Jokowi, teungku peugah, bandum peugah keu jih. Nyan ubena pahala ureuëng Peusangan Selatan mandum keu Pak Jokowi. Nyan hadirin, nyoe nyang terlanjur lisan geutanyoe gara-gara galak that neujungkat keueng keu gob. Makajih tanda ureuëng nyang gét akhlak, nyang watée maté tamong syeuruga, ureuëng hana teupéh ngon mak, ureuëng hana teupéh ngon seusama Islam, dan ureuëng han beurani geuungkab jahat gob walaupun deuh geukalon. Meunyo mantong beuhe neujungkat babah keu gob, nyan keuh nyan droeneuh. Bék hana turi. Soe lôn galak peugah, nyan keuh nyan droeneuh. Berarti brok. Apa yang dikeluarkan dalam mulut ureuëng Islam, nyan keuh nyan nyang seubeuna jih gobnyan. Masa si A galak that peugah keu gob, nyan keuh nyan gobnyan. Cuma pakaian putéh, serban manyam, nyan jih sagai merek. Label, label nyan hana jeulaih nyan. Serban mupalét wie uneuen, boh meusaba han sép jaroe wie jaroe uneuen. Na nyang jinoe sôk hinoe, tam-tam keunan kan? Tapi lheueh nyan, jih meuboh meusabah tan. Nyan, nyan hana boh meusabah droe ka geujok keu gob. Nyan cukôp jai keujadian bak geutanyoe. Bak geuti-geuti, subhanallah, subhanallah. Nyan teungku nyan. Jeulaih nyan, boh meusabah tan. Oleh karena boh meusabah, meusabah. Keupeue boh meusabah droe nyan? Lheueh neumeuratéb neupeugah keu gob. Nyoe bah, nyan nyang jai that keunong geutanyoe. Apalagi nyang saleh-saleh alang neunoe. Saleh hana iéleumé, ibadah ék, até han ék geujaga, nyan habéh geuh. Nyan pengkhianat. Nyan watée maté, malée deungon Tuhan teuh. Ikah bak kamak boh meusabah gawat keudeh, tapi até keuh kon keu lôn gob. Nyoe bah, mangaji, ureuëng nyang peubloe agama na soe? Ureuëng nyang peubuet taát keu gob. Gobnyan meunyoe hana raya su geubeuet, bék hana deuh deungoe gob, hana mangat geubeuet. Nyan peureulée agama gobnyan nyan. Hana payah beuet ureuëng meunan. Meunyoe hana miet, peue jih hana kabeuet, hana miet, hai kubeuet droe keumiet hana miet, hana soe deungoe. Nyan ureuëng peureulée agama nyan. Neucok neusumpom nyang kulah keudeh nyan, hana jeuet geubeuet nyan. Nyang beutôi ureuëng beuet, hana geupeugah bak gob. Hana meutateupeue pih gobnyan na geubeuet, hana. Nyan nyang cap. Tapi meunyoe model ureuëng action, action dum. Nyan ureuëng peubloe agama. Nyan leubeh jahat ureuëng nyan ngon serigala nyang deuk. Geupeugah lam kitab Ihya, ureuëng nyang watée geupeubuet ibadah karena untuk bangga, ureuëng watée geupeubuet ibadah karena untuk geupeuleumah bak gob, nyan gobnyan geupeureuloh agama leubeh tajam gobnyan ngon serigala nyang deuk nyang ipajoh aneuëk kaméng. Na serigala ataupun na asèe cukup brat deuk. Watée reungkam aneuëk kaméng, na maté sigoe? Hana. Ikab bak takue ilée, ipajoh pruet ilée barô habéh. Na meusijeuem barô habéh. Tapi meunyoe ureuëng geuibadah karena bangga, karena sok suci, karena geupeuleumah bak gob, nyan gobnyan siminét langsong reuloh agama bak gobnyan. Maka jih ureuëng lagée nyan hana peue tak bi naseuhat. Peue jeuet, karena gobnyan ka meurasa suci, watée tanaseuhat, ibanteng. Maka jih reuloh cukup cepat reuloh agama bak gobnyan. Nyan meunan ureuëng-ureuëng model meunan neupoh lé siat. Supaya peue jeuet? Bék gobnyan hana geuteupeue bahwa gobnyan ka geupeureuloh agama. Kok jai teungku nyan? Meunyoe hana tabeuet, meunyoe hana iéleumé, neuanggab droeneuh ka saleh, watée neuwoe ka kon. Hah? Ka kon. Ho neujak? Ho neujak? Neuanggab droeneuh ka na ibadah, watée neuwoe ka hana. Meuneuklik tu. Nyoe bah, makajih teungku, ibadah nyang ka geubi lé Allah nyoe ka na bak geutanyoe. Neujaga lhée peukara, bék neupeusakét até keudua orang tua, bék sagai-sagai neukalon ureuëng Islam walaupun pasék jih deungon keujahatan, bék. Bék beungéh-beungéh neuh. Walaupun na ureuëng Islam nyan hana geuseumayang paléh, bék beungéh neuh keu jih. Neuanggab jih gohlom geubi hidayah. Meunyoe memang deuh neukalon ureuëng Islam nyang mantong pasék, neujungkat lam lidah, "Ya Allah, neubuka pintoe até jih, lagée neubuka pintoe até lôn." Nyan barô hebat droeneuh. Watée neueu ureuëng Peusangan Selatan hana seumayang, kon beungéh neuh, malah neumeudoá, "Ya Allah, neubuka pintoe até jih lagée neubuka pintoe até lôn." Nyan meunyoe doá nyan neujeuet kheun keu ureuëng keu ngon neuh, nyan droeneuh asoe syeuruga. Tapi meunyoe nyan hana neujeuet kheun, neukheun, "Pane jih, meuseumayang tan." Nyan, nyan droeneuh iyup jih. Hi merek sagai droeneuh. Keubeutulan na teuluk beulanga saboh, keupiah putéh saboh, nyan nyan modal neuh. Nyang asli droeneuh iyup jih. Cuma hana neuteupeue. Nyan na Peusangan Selatan lagée nyan. Dum, tapi hana teusoe. Neuteusoe keudroe nyan, droe maséng-maséng. Maka jih, bék neuanggab-anggab droeneuh suci. Maka jih geupeurunoe doá sikrek lam kitab Ihya. "Allahumma ij'alni indaka min arfa'i khalqika. Waj'alni indan nafsi min awdhi'i khalqika. Waj'alni indan nasi min awsatil khalqika." Ya Allah, neujadi lôn di sisi Droeneuh manusia nyang paleng tinggi deurajat, tapi di sisi Droeneuh, ya Allah. Khusus keu Droeneuh, Allah, beuneupeujeuet lôn ureuëng nyang paleng neupeumulia lé Droeneuh. Nyan neumeudoá sikrek nyan. Hanjeuet bahasa Arab, bahasa Aceh. Ya Allah, neupeujeuet lôn di sisi Droeneuh, indaka, di sisi Droeneuh, Allah, beuh. Manusia nyang paleng tinggi di sisi Tuhan. Waj'alni inda nafsi, neupeujeuet di sisi lôn, di sisi droe lôn, watée lôn kalon Droeneuh, watée lôn kalon droe lôn, ya Allah, beujeuet manusia paleng leumoh di antara makhluk. Watée neukalon droeneuh, bék neuanggab droeneuh hebat, lôn leubeh leumoh daripada jih. Maka jih ureuëng tatanda ureuëng dianggab droe leumoh daripada jih, watée ureuëng maksiet ijih imeudoá keu ureuëng maksiet nyan, "Ya Allah, neubuka pintoe até jih." Hana beungéh teuh. Nyan model beungéh, ya? Nyan droeneuh hana hebat lom. Leumoh that mantong. Walaupun saf keue neudang ikeue. Wa indan nasi min ausati. Meunyoe di sisi manusia, ilôn i teungoh-teungoh, bék hebat that, bék kureueng that. Meunyoe di sisi manusia nyoe, bék ureuëng nyang dipujoe that, bék ureuëng diteunak that. Na göt cit. Ho nyang teujak iteunak droeneuh bék. Bék iteunak that, bék dipujoe that. Nyang meunyoe keunong nyan di droeneuh, alhamdulillah, watée neuwoe bak Allah akai teubiet reuôh inoe eunteuk. Ureuëng watée geutarek nyawöng iteubiet reuôh inoe, nyoe asoe syeuruga. Meurangga soe jeuet jih? Peue bah lheueh imeuzina, bah lheueh imeujudi, teubiet reuôh jih inoe nyang bék iboh lé ahli waréh, nyoe jak boh hana sie. Nyoe iteubiet keudroe reuôh inoe. Nyoe asoe syeuruga, peue jeuet geupeugah asoe syeuruga, geupeugah lam kitab. Apabila ureuëng iteubiet reuôh inoe, nyoe gobnyan geukalon amal cukôp malée geuh. Kareuna amal biôk geubalah cukôp raya. Amai biôk geubalah cukôp raya. Itanyoe amai cukôp raya hana geubalah, maka jih meuthô tu watée maté teuh inoe kréng. Kareuna watée tapike seumayang Jumat ilôn dumpeue na, oh, bu khauri lôn saja. Tapi tujuan neuh kon keu Tuhan. Ngak bangga neuh. Nyan neuh peureulée agama. Makanya watée maté thô teuh. Habéh nyan bèk na eu nyoe, hana cat bèk nyang kon. Nyoe salah saboh tanda geupeugah. Meunyoe iteubiet reuôh inoe maté droeneuh, nyoe asoe syeuruga. Asoe syeuruga. Nyan langsong hana siksa kubu, hana azeueb kubu, meunan geutanyoe. Langsong keubun syeuruga. Berarti bak ureuëng nyan teungku na lhée peukara bunoe, hana beungéh geuh keu mak ngon yah. Hana beungéh keu ureuëng peusangan meusidroe pih hana beungéh. Itu kan watée ka Teungku Imum menyeleweng bacut, teumeunak aju idéh. Padahai hana teupeu persoalan lom. Hana beureh goyang. Ya, nyang kakot. Dan droeneuh hantom neujungkat keueng keu gob. Teukeudi ka neujungkat, meuseu ka neupeugah keu lôn, meuseu. Ata brok. Neuteumeung taubat, kiban cara neutaubat? Neuteumeung baca Qul Huwallahu Ahad, sadar neuh, "Ya Allah, ka lôn peugah keu gobnyan, astagfirullahalazim." Neubaca aju, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Trok meu-10 goe, "Ya Allah, neubi pahala Qul huwallahu ahad nyang lôn baca 10 goe nyoe, neupeutrok pahala keu ureuëng nyang lôn caci saat nyoe, nyang lôn peugah saat nyoe." Nyan ka teumasok droeneuh taubat. Sabab lé neujungkat keueng keu gobnyan, neujok pahala droeneuh keu gobnyan. Nyan hebat droeneuh. Nyan berarti tanda droeneuh ka neuteuoh taubat. Nyoe kon, lé neupeugah, beutôi kèe nyang peugah. Demi Allah, meusumpah lom nyan. Nyan hai tali nyan. Lé peugah gob salah, meusumpah lom. Beutôi nyan. Nyoe bahaya, makajih alhamdulillah teungku. Pahala puasa ureuëng peusangan selatan ka neuteumeung mandum nyan, ka na. Lailatul Qadar ka na, meusé ureuëng nyang peugah hana, droeneuh neutampai. Peurumpok droeneuh nyan. Tapi syarat bunoe, na seumayang jamaah, na seumayang, na seumayang pokok jih. Man 30 uroe ka na neuseumayang, na pokok jih. Nyan ka meurumpok, tapi neujaga nyang lagée nyoe bék sampai geucok pulang. Oh, nyoe mantong, tameulakée bak Allah. Lôn nyang peugah nyoe pih beugeubi lagée nyan, droeneuh nyang deungoe nyoe peugeubi kana geutanyoe. Tamong syeuruga teungku. Beusigoe-sigoe teuk, bék sidroe-droe tamong syeuruga. Yo teuk. Ureuëng peusangan selatan beutamong syeuruga mandum, hanjeuet na nyang tinggai meusidroe. Bék jih tinggai bék. Mandum beutamong syeuruga. Hana tamong Teungku Imum mantong, hanjeuet nyampai hapong Teungku Imum nyan. Masa nyan tamong sidroe? Hana tamong teuk. Ya. Insya Allah geutanyoe geubi peuluang tamong syeuruga banmandum, karena geubi keu geutanyoe syahrul Ramadan, buleuen nyang sangat mulia, buleuen nyang sangat jai gandaan pahala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim. Allahumma rabbana atina fid dunya. Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wa la dzikrullahu akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah. الله أكبر. لا إله إلا الله.